Il était une fois une petite fille si mignonne que tout le monde l'adorait, surtout sa grand-mère. Ma chère petite, prends ce panier pour ta grand-mère. Mais attention, la forêt est pleine de dangers. Ne t'arrête pas en chemin. Promets-le-moi. Oui, maman, je promets. Ma chère, prends ce panier pour ta grand-mère. Sois très prudente. Reste sur le chemin et ne parle à personne. Promets-moi d'être sage et de revenir vite. Oui, maman, je promets. Ne quitte pas le chemin et ne parle pas aux étrangers dans la forêt. Ma chère petite chaperon rouge, voici le panier pour grand-mère. Sois très prudente. Promets-moi de ne jamais quitter le chemin et de ne parler à personne. Oui, maman, je promets. Va maintenant. Ma chère petite, voici un panier avec un gâteau et du vin pour grand-mère. Sois très prudent sur le chemin et ne parle à personne. Promets-le-moi. Oui, maman. Dans les temps anciens, les capes rouges étaient souvent teintes avec des racines de garance, une couleur très prisée. Ma chère petite, prends ce panier avec le gâteau et le vin pour grand-mère. Suis le chemin sans t'arrêter et ne parle à aucun époux danger et rentre avant la nuit. Oui, maman, je promets. Ma chère petite, prends ce panier pour ta grand-mère. Mais attention, ne t'écarte pas du chemin. Promets-moi d'être prudente et ne parle à personne. C'est très important. Grand-mère sera si heureuse d'avoir un beau bouquet de fleurs fraîches. Les loups sont des prédateurs très intelligents qui observent souvent longuement avant d'approcher.
Ma chère, pourquoi ne pas chercher d'autres fleurs par là? Au cœur de la forêt, il y a un endroit magnifique. Les plus belles fleurs t'attendent. Viens. Quelle belle journée pour une promenade, n'est-ce pas, ma chère? Laisse-moi te montrer un endroit secret et magnifique. Tu verras, c'est un lieu enchanteur, sans aucun danger. Regarde par là, petite. Il y a encore plus de jolies fleurs à cueillir au cœur de la forêt. N'aie pas peur. Je te protégerai. Allons-y ensemble. Quel plaisir de te voir, chère petite. La forêt est magnifique aujourd'hui, n'est-ce pas? Je suis ravi de t'accompagner. Tu es si courageuse de voyager seule. Je te protégerai. Tu n'as rien à craindre avec moi. Petit chaperon rouge, pourquoi ne vas-tu pas chercher plus de fleurs au cœur de la forêt? Au cœur de la forêt? Mais n'est-ce pas trop loin? Pas du tout, c'est un endroit charmant, plein de belles surprises. Bonjour, petit chaperon rouge. Où vas-tu si tôt? Petit chaperon rouge, pourquoi ne pas aller plus loin dans la forêt pour cueillir encore plus de fleurs? Quel bon vent t'amène dans cette forêt, ma chère petite. Je suis un ami. Laisse-moi t'accompagner pour te protéger. Les bois sont si paisibles. N'aie aucune crainte. Pourquoi ne pas aller chercher d'autres fleurs par là-bas? Le cœur de la forêt en est rempli. Tu devrais y aller, petite. Quel bon vent t'amène dans cette forêt, ma chère petite. Tu sais, il y a des fleurs magnifiques un peu plus loin. Viens, suis-moi, je vais te montrer un endroit secret. Petit chaperon rouge, pourquoi ne pas aller cueillir d'autres fleurs plus loin dans la forêt? Les frères Grimm ont écrit cette histoire pour mettre en garde les enfants contre les dangers de parler aux inconnus. Quel bon vent t'amène par ici, ma chère petite. La forêt est si belle aujourd'hui, n'est-ce pas? Viens, marchons ensemble, je te protégerai. Ces fleurs sont jolies, petite, mais il y en a de plus belles au cœur de la forêt. Viens, je vais te montrer. N'aie pas peur, suis-moi. Ce sera notre secret. Où vas-tu par ce beau jour, mon enfant? Je vais chez ma grand-mère qui est malade, pour lui apporter ce gâteau. Ma chère, pourquoi s'arrêter ici? Avance plus loin dans le cœur de la forêt. Il y a encore tant de belles fleurs à cueillir. Laisse-moi te guider. Les plus jolies fleurs t'attendent là-bas. Grand-mère, c'est moi, ta petite fille. Ouvre-moi la porte, s'il te plaît. J'ai fait un long chemin pour te voir. Laisse-moi entrer. Toc toc, grand-mère, c'est moi la petite fille. Ouvre-moi s'il te plaît. J'ai fait un long chemin pour te voir. Ouvre vite. S'il te plaît, grand-mère, je suis toute seule. C'est moi le petit chaperon rouge. Grand-mère, c'est moi, ta petite fille. Ouvre-moi, s'il te plaît. Toc toc! Grand-mère, c'est moi, ta petite fille chérie. Ouvre-moi, s'il te plaît, j'ai froid dehors. Sans hésiter, le loup avala la pauvre grand-mère d'un seul coup. Grand-mère, c'est moi la petite fille. Ouvre-moi la porte. J'ai des cadeaux pour toi, grand-mère. Toc toc, grand-mère, c'est moi, ta petite fille. Ouvre-moi, s'il te plaît, il fait froid dehors. J'ai des bonnes choses pour toi. Dans les mythes européens, le loup représente souvent les forces sauvages et incontrôlables de la nature. Grand-mère, c'est moi, ta petite fille. Ouvre-moi la porte, s'il te plaît. J'ai fait un long chemin pour venir te voir. Laisse-moi entrer.
Oh grand-mère, quelles grandes oreilles tu as! Mon enfant. C'est pour mieux te manger! Le dialogue rythmique entre le loup et la fille est l'un des éléments narratifs les plus célèbres de la littérature mondiale. Le loup, ayant satisfait sa faim, s'endormit profondément et commença à ronfler si fort que les murs tremblaient. Comment la vieille femme peut-elle ronfler aussi fort? Je dois vérifier. Le personnage du chasseur Héroïoc a été ajouté par les frères Grimm pour offrir une fin plus heureuse au conte originel. Oh, mon chaperon rouge, je suis sauve. Tu es vivante! C'est un miracle! Grâce à toi, mon enfant. Je suis si heureuse de te revoir! Grand-mère, est-ce vraiment toi? Oui, ma chérie, je suis sauve et intacte. Oh, quel miracle! Je suis si, mon petit. Viens dans mes bras. Le chasseur prit des ciseaux et commença à couper le ventre du loup endormi. Ma chère petite fille, c'est un miracle! Grand-mère, tu es sauve! Grâce à toi, mon enfant. Je suis si heureuse! Moi aussi, mon trésor. Oh, comme j'ai eu peur! Il faisait si sombre là-dedans! Ma chère petite fille. Le concept de renaissance ou d'émergence miraculeuse depuis le ventre d'une bête est un trope mythologique très ancien.
Ce gâteau est délicieux. Merci, mon enfant. Le petit chaperon rouge promit de ne plus jamais quitter le chemin, et ils vécurent tous heureux.